Ayoko na ng title ko, pangit, patakal na yun. Uy, kala mo mag-iiba na yung title niya. Putang ina, nag-iba na pala yung title. Ayoko niyan. Mamaya na yan, Kuya Per, mamaya na yan. Di ba maganda ang title? Ubusan akong bala, si Raulo ka, Diyo. Mamaya na. Teka. Ay, start na pala. Ay, patay ako, hindi ako nakapagpara siya. Rig ka, Per, baka di nakarig, oh. Parig ako. Ako na to eh. Papapinaway. Ay, may kalaban. Tara, pasok, pre. Per, game na, Per, ah. May nang... Kabili lang ang City. Nakinig muna, pre, ha, para ano lang tayo. Linis lang tayo. Bilang City, pre. Okay, bili mo na kayo City, pre. Potion kayo kung mayroong potion. May portion gan. Wala, boy. Di tradable to, boy. Beda, pambili City. Okay na kayo, tol? Spam na lang ang City, Per, ah. Okay na, pre. Sige, magsisiti na din ako. May isang kayo, tol. Wait lang po, ah. Bago na sa QC, ah. Oo. Pier, tsaka... Wait lang, pre. Wala pa. Try yellow, ilalim agad ng manggahan, pre. Ilalim ng manggahan, pre. Ay, ilalim ng PLDT. Yellow agad, ilalim ng PLDT, pre. Ilalim ng PLDT. Pakalagad dito na sa loob, pre. Ilalim mo ng PLDT. O, pakalagad mo na yung peso. Tapal gate, pre. Gate, tapal gate. PR na lang to. Gate, tapal gate po. Tapal gate, pre. Gate. Basag to, pre. Will lang po shaman, pre. Will reso lang. O, yung serious sa dulo. Okay na, raba po. Tapal tayo, epics pa, pre. Tapal. Walang luwa. Tapal gate po, gate, lapit sa gate, lapit, gate, tapal gate po, gate na lang, okay, base. Wala na, boy. Ay mo kayo, putok dito mo sa uyong. O, yung gogo, boy. Ubus yun, boy. Okay, base po. Sabi pag okay na kayo, larap lang po base, ha. Wait lang, pre. Okay, base pa. Sabi pag okay namin, ha. Hitar, tsaka in camera. Okay na, tol, apak yellow, pre, apak lang po, ha. Apak lang po, ha. Tara, pasok, balik sa clash area kanina, pre, ilalim ng PLDT. Tulak po agad, pre, Bandi na po. Push po. Ilinin sa agad, pre, dulo. Dulo pa po. Kanan lang, kaliwa na lang po, dulo na lang, pre, dulo. Mga bagong reso sa dulo, pre. Pakil pa, mga bagong reso sa dulo, pre. Mga bagong reso po sa dulo, mga bagong reso po, pakalagay, pre, pakil. Linis po, linis. Likod pa, gate. Likod nyo. Balik po sa gate, balik po. Okay, base. Wala tiis namin dito. Wala tiyas natin din ba? Kaya nga, eh. DC? Tiis natin, Per. DC ata. Hindi naman, ah. Barcode. Yung barcode na wala. DC daw. Sabi pag okay na kayo, tol, ha. Pre, go mo lang, pre. Brawler naman ako. Na kayo, men? Pre. Try yellow, balik sa kashera, pre. Yellow, balik sa kashera. Tulak agad, bandi na. Tulak po agad, pre. Linis agad. Push. Tulak po agad, bandi na. Gilid ang linis lang po, pre. Linis, gate. Wilang po shaman, ha. Pre. O, gate ulit, tapos ulit, gate, pre. Gate. Apex naman. Apex na po, kaya pa to, Apex. Sa gilid yung pader. Bandang bangin po, kaliwa, pre. Kaliwa. Okay, base. Base po. Abo tayo base. Ay, paano dyan yung barcode ka? Paano dyan may ka? Okay, sabi lang ulit pag okay na ito, harap lang po base, ha. Online na, wala na. Okay na kayo, men? Try yellow, break sa ilalim ulit ang PLDT, pre, ilalim ulit ang PLDT, tulak agad, pre, pasok sa loob, pre, walang tatambay sa labas, ha. Pasok agad, pre, pasok sa loob, sa skill po may skill, will lang, iubos, sa likod, gate. Yung jujutsu, bagong buhay, pre, pakil, reso po, walang labas, pre, walang labas, sige, pakil, iubos pa, sa tapal pa, pre, gate, walang equal mark. Meron. Pero magago, ikaw GL, eh. Wala na sa G? Hindi na sa gilid. Kami baba. Sa gilid, pre. Compass. Walang kulay, may cooldown, gago. Ba't cooldown to? Sa simula may cooldown talaga. Pero di magagamit. Magagamit mo yan mamaya pag cooldown. Makikita mo yung ready na. Apak lang yellow, pre, apak lang, ha. Tara, pasok, ilalim ulit ang PLDT, pre, ngayon na po, ilalim ulit ang PLDT, makapal to, pre, inyo lahat, linis.
Linis po, wag kayo pa, linis pre, linis agad, will lang po, shaman na, will lang po, hindi nyo kailangan mag-heal pre, maraming kalaban, will lang po, tara, labas, pre, labas, PSGBs pre, labas po, tulak nyo, PSGBs pre, kaliwa pa ka ng, Wait lang, kaliwa pa ka, labas, sa obal, po, pekot obal pre, pekot obal pre, obal, hit na po, obal lang po, pisa lang tol, pisa lang yan, pisa, obal po, kaliwa pa, yung sikit pre, left nyo, okay, base. Yeah, base po, pabulang po base. Bilang ulit pag okay na nga ito, harap lang po base. Base. Okay na kayo, men? Okay na, tol? Okay na. Parang pa ako. Yellow, PSG base, tol, PSG base, pre, PSG base. Tulak po, SG base, balik obal lang po, sa gilid, pre, grass, pakil yung grass, pre. Balik po sa obal, tulak tayo, pakil yung sigit, pre, tulak po obal mismo, tulak nyo obal mismo, pre. Obal po mismo, tulak nyo obal mismo, pre, tulak nyo obal mismo, push. Basag na to, pre, basag to, gitna na lang, gitna na lang po, pagitna, okay, base. Naman. Yeah, base Puno po, na yan. apak lang ulit yellow, pre, apak lang kagad, pre, apak agad. Isa, pre. Please, apak agad, tara, SGB, sol, pasok pa SGB, sol. Pasok pa SGB, sagad, tol, tulak kay PSGB, pakil na to, pre, SGB, ha. Patagit, pakalagad, Apex, pre, sa banda nyo, shaman, will lang po, shaman, pre, giangat na, pasag na po, tulak na, pre, banda na po, pasok, angat, po, tasan po, pre, dito lang po, recover tayo, recover lang po, pabulan po, recover lang po, recover lang. PR pushing. Dito lang po, walang bababa, pre, O, tapal PR, lapit, tapal namin to. Ibus na to, pre, lapit, ubus to, push nyo, ubus to, pre. Ubus, baba na, wala na, EPS lang po. EPS, basag, pre, O, balik SC-base, pre, Balik po SC-base, o, galing tuloy, pre, likod nyo, galing tuloy, pre, balik, galing tuloy. Likod na, okay, base na. Namu, dalawang wave yun, boy, oh. Okay, base po. Basta shaman na wala pa mag-draw na will lahat. Kaya rap lang po base. May pabulang po base. Apak lang po yellow pre, apak lang po. Pick, mag-reveal ka nga, pick. Apak lang po. Okay na kayo, tol? Tara, pasok, PSG base, pre, angat tayo SG base. Angat po SG base mismo, pre, Sa may pabeno, pre, bante kayo, pre, bante, sa maluwag, pre, may pabeno. Tulak nyo agad, pre, hanggang tulay side. Eh, patuloy. Gaya, pakil. Likod Jay, ah. Likod, balik, obal, pre, obal, gaya, pakil, obal, balik po, QC, pre. Balik QC, likod na, balik QC, likod nyo, okay, base. Okay, base po, pabulang po base. Sabi lang ulit pag okay na to, harap lang po base. Okay na kayo, men? Okay na, pre. Goods na. Apak yellow, apak lang po. Tara, pasok, SG base agad, tol. Angat agad SG base. Angat pa SG base sa ito, laban na tayo SG base. Kaya dito tol, nag-RG rito, tulak nyo, SG base, pabeno, pre, push agad, pakalat, tawid. Push agad, tulak agad, bandin nyo. Tuloy pa, Apex na lang po, tuloy po, Apex. Kaliwa niya po, Apex, pre, left side na lang, kaliwa, palip. Apex na lang, okay, base. Okay, base po, pabubis. Apak lang ulit kayo ng yellow, pre, apak lang po. Apak lang po, yellow, pre, apak lang po. Apak lang. Apak na kayo kagad, pre, apak na. Tara, pasok, SG base. Ang tayo SG base, pre, yung chab, makakakat mo na yan, Kenta. Yeah, banda na pa, SG base. Tulak hanggang tulay, pre, side, push nyo. Tulak pa, pre, tulak, pakalagad po agad, pre, pakil. Mag-MPSP kayo para makatira kayo, pre. Banda po, pakil, travel na obal, pre, balik obal, pre. Pa-double time, pre. Obal lang, tol, dito lang po, bago lang po bumaba, pre. Uy, bilisan nyo, bago lang bumaba, bilisan nyo naman. Tara, ban obal, nag-RG pa din ang puta, baba obal, pre. Okay, panok tayo, pre, Q sigit. Pero dito. Okay, Q sigit, pre, nakataligod to, okay, papush agad, pre, pasok po, hanggang G1 tayo, tol, hanggang G1 po, tol, tayo, pre, hanggang G1, sagad hanggang G1, tol. Abana G1, sagad na G1, pre, push. PR, boy, G1 side, diretso, G1, basag to, kanan pa. Right na lang po, right, gago may likod, okay, base. Okay, base po, pabotay base, sa bolang pa base.
Ay, pag okay na kito, laro lang po base. Okay na, men. Hindi na pre. Try yellow. Panok pre, panok po. O, balik obal pre. Unleash mo na tol, pakil mo na unleash pre. Balik obal po, pakil mo na balik obal pre. Balik obal. Ubusan tol. PSCB sa lang po, kaliwa pa. C5. Bandang C5 na lang po, kaliwa pa. May demi pa tol, demi. Demi pa po, overside pre, demi pa, kanya pa dyan pre, base na. Wala pa saan boy. Okay, base. Dumating pa PR. Okay, base lang po. Saya pag okay na ito. Harap lang po base. Okay na, men. Patiis. Wait lang. Patiis nga boy. Thank you. Okay na boy. Try yellow. Yellow po. Tra, panok. Tulak agad pre. Panok. Banta agad pre. To C5 mo na tol. Pakil mo na C5 pre. Makat kayo eh. C5 po. Pakil mo na C5 pre. O, tra, panok na. Sige pre. Balik Hindi agad. ko pre, dito. Uy, balik agad. Sige, panok na tol. Likod na. Meron tong C4 pre. Balik. Meron tong C4 pre. C4 daw po. Tulak ng C4 pre. Audition to tol. Pakil. Hawak ko pre. Palata. Lata po pre. Kanan niyo pa. Palata sid. Kanan. Right na lang. Okay, base. So, sigaw ko dun mo to. Okay, base ang po. Saya pag okay na kito. Harap lang po base. Okay, base ang po. Apak yellow pre. Apak lang po. Apak agad pre. Apak agad. Parang Tara, ka-apek. pasok. Pa-C5 tol, C5 po, C5, linis C5 pre. Linis C5 pre, C5 po, palinis. Linis po agad pre, linis agad. Linis po. Trouble tayo, Q sigit pre. Q sigit balik agad. Dapat mabilis tayo pre, kundi lang tayo. Dito po, Q sigit lang po, bilis. Tara, panok. Tol tayo, panok pre, pajiwan. Wala. Yan boy. Dito, naawat namin dito pre, naawat to. Nabakasod niyan kanina pre. Okay po, ubos. Q sigit naman, kanan. Q sigit pre. Kanan po, Q sigit pre. Right. Q sigit na lang po pre, pakanan. Ubos pre. O tra, Q sigit tayo pre, Q sigit bilis, Q sigit agad. Q sigit po, pa C5, kaya pa C5 pre. Tra, pasok tayo C5 pre, C5 po, C5 na po, tulak C5 pre, kaliwa po C5 pre, C5 na lang, palata, ubos to pre, pwede kayo mag-ilo pre ha, ubos namin to pre, bangin na lang po, likod pa, lata, pwede kayo mag-ilo pre, ubos pre, reso agad pre, Q-sigit pa po, Q-sigit, pasok tayo Q-sigit pre, pasok agad, pasok agad, uy, bilis, pasok agad, may image wala, pasok po agad, Q-sigit pre, pasok po agad, pasok. Please, Q-sigit lang pre, wala nga ba nito, Hindi boy, alikod boy. Galing ano. G1, nok, patore, push nyo, pasagdo. Push pre, hanggang FPS po, sagad pa FPS pre. FPS pa, hawak pa FPS pa po, kanan. Right pa, right. Iyo, ako na tayo, sige, base. Okay, base po, walang mabase. Sayang ka, tawa ka na kanina eh. Harap lang po, base. Okay, base pa. Okay na kayo, men. Tips na pre. Try yellow. SGBs muna to, likod nyo, SGBs muna. O, tara, balik obal pre, Q-sigit, balik obal, pakil, balik pa obal pre. Linis agad to, linis. Q-sigit pa po tol, Q-sigit pa, tsaka ilalim ng PLDT. LDT ah. Ilalim pa ng PLDT, pakil, pasok nyo, pre, pasok agad, nakatak na to tol. Ubusan, pakil pa. O, rapa po agad, likod pre, labas, yung mga bagong reso, pakil, tara, Q-sigit na po. Q-sigit na po, abangan tol, may basta wala ka to, tol, makat nyo, Q-sigit pre, hassle, makat nyo, okay, pakil pre, Q-sigit, tara, panok, push natin pre, patore side pre, push nyo, angat, tower side na lang po, kaliwa pre, sampayan side, kaliwa, sampayan side po, left side nyo pre, sampayan side na lang po, okay, base. Okay, base po, pabulang mabase. Harap lang po base plus ay pag ako ng keto, harap lang po base. Patiis Okay na na boy. men. Apak yellow agad, apak po agad pre. Apak agad yellow pre, apak po. Apak lang, pinapapak lang kayo pre. Tara, pasok, panok tayo pre, panok. Panok pre, ito Q-sigit tol, nag-RG Q-sigit pre, ito, dikit to pre, pakil na lang po. Q-sigit po, pasok agad pre. Pasok agad, abot na kayo likod pre. Abot na kayo likod pre, likod pa, demi likod nyo. Pag Q-sigit agad, di mo na kailangan pasukin yun. Yung PLDT pre.
Okay, rep up po base, pre, rep up base, rep base. Rampay mo siya po, pre, Saya pag okay na kayo, apak yellow, apak yellow. Apak po. Apak agad. Bilis, apak agad. Apak po. Tara, pasok. Panok. Pakiusig kita, abante agad, galaw. Pakiusig, pre. Linis, pakiusig, pre. Linis, pre. Gaya pa, linis. Gaya, linis po. Gaya, tulak tayo, panok, pre. Panok. Gaya, C4 na. Gaya, C4 road po. Double time tayo, pre. C4 road po. Pa-double time, C4 road. Tara, babayanin. Padyan tayo. Kaliwa po, padyan, pre. Balik. Tara po siya, hydro. Pwede na hydro. Tulong niyo, pre. Legion lang to. Pakilagay dito, hydro na. Uy, low hydro na. Neko. Low hydro na po. Ginagawa niyo sa likod. Ba't kayo dyan? Putang na. Uy, Neko. Abang na po. Low hydro. Ba't nasa bus pa kayo, tol? Ginagawa niyo sa bus. Okay, base tayo. Naiwan. Hindi, pre, doon siya nagbabap. Okay, base po. Pabubis, pre, sa bubis. Pa-double time ako, pre, pasabihan, tol. Putang na, mag-get you, please, galaw, pre. Okay na, tol. Natisa kaya. Tis. Tara, generator po, generator. Enin muna, tol. Enin. Takbo muna, Enin, pre. O, balik pa, padyan, pre. Balik na padyan. Eh, padyan na po. Tulak, padyan, pre. Padyan po. Kanan, pre. Kanan, low hydro. Tulak, low hydro. Kanan. Kanan po, low hydro. Kanan. Push nyo, pre. Right. Road. Road po. Okay, base. Okay, base po. Pabulang po, base. Sabi lang pala pag okay na ito. Harap lang po, base. Kayanin sila, Jay, Okay, base po. Okay na kayo, men. Tara, Okay na yan. generator. Penen, pre. Pabas, baskras agad, tol, agad. Linis po agad, baskras, pre. Linis po, baskras, pre. Linis po, baskras, Ano pa bypass? Okay, meron pa meron pa galing solar, pre. Pawat po galing solar. Galing bypass, pre. Bas. Awat yung bas, pre. Nawat to, pakil na SU. Kaliwa pa. Galing yan, pre. Solar na lang po, solar pa. Tawal pa, solar. Ubusan niya, G. Ubusan. Okay, pakil, kaliwa pa. Pali pa. Enin na lang po, enin. Okay, base. Okay, base po. Pabulang po, base. Sabi lang pag okay na ito, harap lang po, base. Basean po. Okay na kayo, men. Okay na. Yellow tayo, yellow. Yellow po, bypass agad, pre. Bypass, pre. QC bypass, Yung buo, pre, katabi Ito, niya. pre, bypass, pakalagad, pre. Nadaskilad ko na yun, tol. Kaya tulak niyo palabas, pre. Hanggang bus. Bukana, pre. Bukana. Labas sa bus, pre. Labas ng bus, pre. Kanang pakaliwa, labas ang bus. Solar pakaliwa, pre. Push na. Wala na, pasag na. Basa lang po, bus. Hassle na lang to, pre. Hassle na lang to. Hassle na lang po. Hassle. Tulak pa sa hassle, pre. Yung inchik, pre. Katabi niyo, yung inchik, pre. Dibi ko na tong inchik. Pakin na lang, demi, pre. Demi na lang to, demi. Pala ko yun. Nice ko yun. Tapal pa. Kaya pa. Tuloy nyo. Di, will lang po. Legion na lang, Legion. Okay, base. Okay, base po. Pabuo po, base. Sabi lang pa pag okay na ito, harap lang po, base. Okay, base lang. Okay na kayo, men. Okay na. Try yellow. Babagad ko si bypass, pre. Pre. Okay, pakalan na ito, pre, yung chambo. Tara, enin, tulak natin, pre. Tulak enin po siya, pre. Na heartbreaker lahat yan, pre. Okay, pakal, pre. Galing pa mid. Gaya ubos to, pre. Galing pa mid, pre. Nuklin. Pakal na ito, pre. Galing nuklin, no. Repap po, enin, pre. Tara, pagyan. Kaya ranimas po, generator agad, galaw, generator, pre. Okay, lohay po. Upper hydro agad. Dali, upper hydro lang po. Para trapas tayo, Phoenix base, pre. Phoenix base po, tol. Phoenix base. Okay, rap lang po. Phoenix base lang po, tol. Tulak tayo pa tubo, tol. Tubo, clashing tubo, pre. Tulak nyo tubo, pre, hanggang pasi. Sige, push. Bawon. Sagad na hanggang pasi, pre. Diretso pasi. Kaliwa. Nice. Pero kay kaliwa pa, sagad nyo, pre, hanggang pasi tao, hanggang bundok side pa, pre. Bagay, bali pa, sa lubong pa kartels, pre. Sa lubong kartels na lang to, pre. Kaya tulak sa kartels. Sige, push nyo, kanan. Right pa po, tubo, kanan. Okay, base. Okay, base po. Pabulang po, base. Dumating pa syndicate dun galing bundok. Okay, base po. Sabi lang ulit pag okay na ito, harap lang po, base. Sige, dapat yes. Okay na, pre.
Okay na. Tara, generator tayo, pre. Generator. Upper hydro tol, upper hydro. Upper lang po. Diyan lang po, upper hydro lang po, ah. Upper hydro lang po, tol, upper hydro lang. Upper hydro lang. Tara, Phoenix base, pre. Phoenix base agad, dali. Walang magbabato. Phoenix base po. Tara, labas tayo, tubo. Kaya lumabas, pre. Tubo. Labas tubo, pre. Tubo. Bato, makinig sa akin, pre. Bato. Bato. Baba ng bato, pre. Hindi pa si baba ng bato. Pre. Baba ng bato. Push yung bato, pre. Bato. Okay, pakil mo na, pakil. Linis po. Kaliwa. Kupal na lang, pre. Kaliwa. Bago natin, pre. MP pa yung kupal, pre. Left side nyo, kaliwa. Okay, base. Eh, base po. Pabulang pa base. Sabi lang ulit kayo, pre, pag okay na kayo. Isa kuya. Okay na, boy. Sa generator. Upper hydro. Huwag na kayo magpaiwan, pre. Upper hydro. Upper hydro. Okay, linis po, bago tayo magbato, pre. Palinis agad, pre. Palinis. Linis agad hanggang bato, pre. Push hanggang bato, pre. Linis po, bato. Phoenix base, pre. Phoenix base agad, tol. Phoenix base po, tol. Phoenix base po. Phoenix base up, tol. Phoenix base na. Please. Galing Loy. Phoenix base po, pre. Tapalikod, pre. Galing na, pre. Likod, tapalikod, pre. Tapalikod, likod nyo. Tapal, ginatapalan, pre. Yun, hawak na gusto, pre. Pakil, giyo, ubos. Ubos, gigo lang. Kaya pa, Kuya Mer. Gigo nyo. Demi na lang yan, Demi pa po. Demi. Putang na, sir, pang roller extreme. Okay, base po, Ay, naman, iniwan mo ako. Uwi ko to, pre. Mabulang po, base. Kaya pag ako na ito, harap lang po, base, ha. Pinadislam ko na yun eh. Okay na, tol. Pati isa kuya, Pag pinahiwa sa party nyo, okay na, tol. Okay na, boy. Generator. Upper hydro tayo, tol. Upper hydro po. May barcode sa tabi nyo, pre, ha. Upper hydro po. Upper hydro. Pakalayan, upper hydro po. Tara, Phoenix base tayo, pre. Kaliwa. Phoenix base, pre. O, balik. Likod nyo. Galing upper hydro. Likod, tapa, pre. Tapa lang, ha. Likod lang. Pakalayan na to, pre. Pakil muna. Balik Phoenix base. Balik po, Phoenix base, pre. Harap sa G2, pre. Harap sa tubo side, ha. O, tara, tubo tayo. Push natin tubo, pre. Tara, tubo. Pakalayan na to, pre. Pabante po agad tubo, tol. Tubo. Tara, pasi. Kaliwa, papasi, pre. Kaliwa, papasi. Push, pre. Okay, baon. Kaliwa, pre. Hanggang pasi, Tur tayo hanggang pasi, po. Hanggang pasi, pre. Baon. Dakot, pre. Okay, push yung. Dakot ni Bilog gago. Bante, pre. Basig to. Tulak po, basa lang. Bas. Basa po, bas, pre. Pabas. Linis sa bas. G1 MP pa. Extend. G1 MP. Extend po, G1 MP, pre. G1 MP, pakipush. G1 MP po. Abante po, G1 MP. Tulak po, G1 MP. G1 MP. Gilinis po. Pag-ibos po to. O kanang. Galing lalo ng manggaan, pre. Grass. Pasikras po to. Pasikras, pre. Pasikras po to. Right. Grass po. Pakanang right nyo. Kaya pa, pre. Base na. Ang ina mo, G, 30 mahigit na patay ko dun, ah. Okay, base po. Pabulang po, base. Bawi yun, ah. Sabi, pag-gawa na ito, harap lang po, base. Rampay mo siyang po, base. G, pre. Travel tayo, blue, manukan, takbo muna G1 MP road, pre. G1 MP road muna, pre. Pasok muna G1, pre. Pasok muna G1 MP, makinig muna, pre. Pasok G1 MP, bilisan nyo, pasok G1 MP, pre. Pasok po G1 MP, pre. Pasok na G1 MP, pasok na, wala nang silip sa likod, pre. Pasok po G1 MP. Pasok po. Tara, pasikras, balik tayo, pasikras pa 30, pre. Pasikras pa 30, push na. Pasikras pa 30, pre. Ito, bangin, pepen bay, bangin, pre. Epen bay, bangin, ubos, baba, agad, baba po, epen bay, baba na po. Baba po, epen bay. Balik po, likod nyo. Pasikras, balik, likod, kaya palikod, pre. Nakot pa to. Pakil lang po, hawak pa grass, pre. Kaya pakil, kartas pa. Okay, base. Actually lang tili dun, boy. Base po. Rap lang po, base. Okay, base lang po. Sabi pag okay na kita, ala. Parang PS ako, boy. Parang baka pick. Okay, hold lang po, base. Sabi pag okay na kayo mga tala. Okay na, men. G, pre.
Tara, manukan, babaga, depen bahay, pre, babaga, depen bahay. Babaga, depen bahay, pre, depen bahay, babaga, depen bahay, tol, babaga, depen bahay, pababa, linis agad dito, pre, big bot. Linis sa pier, pre, linis sa pier. Linis po sa pier, pre, linis sa pier. Ubos, gago, may nagigol, pre, sino nagigol? EPS? Pakil Okay, pier, yes, pakil EPS, pre, nagigol, ubos sa pier, pre, ubos pier. Sa mga DR. Ubos pier, oh, meron pa 30, pre, alalikod 30, pre. Alalikod, galing 30 pa, 30, gago. Ubos pier dun, tutang na mag-base. Nag-ano puta. Nagigol EPS, Ikon gago. sarap, gago. Base mo. Sabi lang ulit paggawa na ito, larap lang pa base. Pabulang pa base. Sabi paggawa na Kemen, Di pre. Tara, generator tayo, tol. Generator. Low hydro, kaliwa, low hydro po. O, tara, painin na, babalik na yan, tol. Babalik na yan, pre. Push up, painin, gambas, pre. Ang gambas po, tulak ng gambas. Abante, bas, sagad na sa bas, pre. Kaliwa, bas, o, may kasabay ka dyan, pre. Meron pre, midpoint pre. Asan galing? Nabol kami. Dyan din. Galing dyan din. Sige. Okay, base po. May nag-portal pang isa dun, Jen. Nagka-clash sila sa low pa, Jen. Wala ko direct na FN boy. Demi nandun sa Sabi FN. pag na kayo ulit tol. Apak yellow, apak lang po. Apak lang po, wait, diba? Apak lang po. Tara, pasok. Babagad bypass, pre. Babagad ko si bypass. Kung si bypass mo, pre, wala pa ako pinapalabas, ha. Pakala yung Miguel, tol. O, tara, lapasin, tara, inin po. Inin na kitol, inin. Linis, inin, pre. Linis, inin. O, pa-gym pa. Push yung generator, pre. Push yung generator. Gisa ka, busto. Tulak generator, abante na. Pasag to. Pasag pa. O, tara, likod pa po. Balik na bas. Balik na sa bas, pre. Balik bas. Likod na, balik bas. Balik na po, likod, babalik sa bas. Paling likod. Balik. Okay, base. Meron fish cartels na dito boy. Base po. Pabuo na po, Bilis, base. Midpoint din nandun na. Okay, Ashira nandun pa. Apak lang yellow, Tapak lang po yellow, Tapak lang po. Di pre. Tapak lang po. Tara, pasok. Bababypass, pre. Sabi kong balik, ha. O, tara, balik obal. Will agad shaman, pre. Will lang po shaman. Nice. Will lang po. Iubos, SGBs, pre. SGBs, sir. Kaliwa, SGB side, pre. Kaliwa, tulak niyo SGB side, pre. Tulak niyo, pre. SGB side po. Kaliwa po, SGB side. Iubos yan, na bati na angat na patasa, tol. Patasa po, ubos. O, likod na lang po, hassle, pre. Likod hassle, po. Likod, pre. Balik, pre. Tapalikod, balik. Likod na lang. Okay, base. Okay, base po. Wala ko rampik ka. High speed. Base Kung mababay pa sa Hassel. Sige. Harap lang pa base. Sabi lang ulit pag-gawa na to, harap lang pa base. Tiis nga kuya. Okay na, men. Okay na boy. Patiis nga ako, Kuya Grace. Tara, yellow. Babagad bypass, pre. Bypass po. Baba. Pakalayin katabi niyo, pre, ha. Okay, pakalagid dito, pre. Tara, pa-solar mo tayo. Solar muna, pre. Ginadibig ka ng solar, pre. Solar agad, bilis. Solar agad. O, tapalikod, pre. Tapalikod. Galing bypass, pre. Tapalikod, pre. Tapal po, likod. Yun. Pa-double time ako, kuya da, ah. Nakot kayo dyan, oh. Okay, base tayo. Para sama-sama lagi. Okay, harap lang pa base. Harap lang pa base. May siyang pa base. Okay na kayo, men. Di pre. Tara, yellow. Pababypass, pre. Double time. Nakaka-scamper naman, eh. Okay, baba. Ito, solar muna, pre. Solar. Solar po, tulak agad, solar. Palinis mo na solar, pre. Labas agad yan. Labas agad. Labas po agad. O, rebap tayo. Solaran po, pre. Huwag nakaspirip yan. Tara, enen, tulak natin. Enen po, tulak agad, enen, pre. Enen po, hanggang basgras po. Tulak pa basgras, pre. Sagad nyo basgras. Sagad. Linis po. Abante pa. Enen, tol. Enen po, galing generator, pre. Push nyo. Gano'n may hassle boy. Basag to. Push nyo. Abante po, harap, pre. Abante, harap lang. Okay, base. May hassle boy galing QC. Okay, base po. Eh, nag-push pa dun sa bus. Hindi ko nakita. Flashing. Yeah, harap lang pa base. Sabi lang ulit pag okay na ito, lapabulang pa base. Okay, base. Okay na kayo, men. Di pre. Try yellow. Baba bypass, bypass. Baba po bypass, pre. Kill nyo na yung sap po. Okay, labas agad, labas agad, pre. Will po, shaman, pre. Will po. Wag mo na kayo mag-rep up, pre. Pagka natakampi nyo, tapalinin, pre. Labas kayo dyan, pre. Tapalinin. Enen na lang. Will lang po, shaman. Will lang. Okay, base.
Nakataka nung damay kami. Sorry. Hirap lang po base. Pag nakapa kayo pre, ang skill nyo tol, stun or pull. Huwag yung mag-rep up sa harap niya. Asal galing pang bypass, pushing bus solar. Okay na mga partner nyo, bayan niya lahat pre. Na, pre, Ay, yellow, yun na yellow, lang, yellow, pre. yellow, yellow. Yellow, bababypass sakit pre, babagid bypass. Pa-solar pre, pa-solar. Balik, bypass ang po. Tara, solar tayo pre, tulak agad solar po. Labas agad solar pre. Labas agad labas agad pre. Yan, labas po solar pre, labas po, pakil. Pakil po pre, bakal pa pre, meron pa bakal. Kill mo, wait. Bakal pa pre, bakal, hawak yung bakal, uy, likod nyo, bakal, uy. Bakal, ano ba? Bakal po. O, reso agad, solar lang po, Legion pa. Legion pa, galing DB pre, Legion po, DB, galing DB pre. Yan natapalan pa to, galing DB po, kanan nyo pre, kanan. Right, okay, base. Okay, pabulang pa base, ay pag okay na ulit kayo to, harap lang po base. Harap lang po base, harap pa may shampoo. Okay na kayo, men. Okay na. Okay. Tara, yellow, babypass pre, Please, pabagid bypass. Quillen, double time tayo, Quillen. Loesi po pre, Loesi po, tara, pasok mid, tara, mid, kuha mid. Linis mid. Kaliwa pa, nuklin pa, hawak na yung nuklin. Nuklin po, kaliwa, agay pa, ibus Kuya Kim. Nuklin po, kaliwa, nuklin. Kaliwa na lang po, nuklin, side po, left side. Oh, ayan kaya, Mark. Palip na lang pre, palip, hard dip na lang pre. Hard dip, palip, kaya pa pre, banin nyo. Okay, base. Bakit nangyari Hindi, nauna agad ako namatay. Hindi ako nakapalap sa'yo. Di ba po yun? Base na po, rep up lang po, base. Sabi lang ulit kayo pag okay na kayo, men, ha. Okay na, tol. Okay na, pre. Tara, red. Loesi. Takbo agad, Loesi, pre. Pa-double time ako, low resi po, tol, low resi. Okay, Loesi po. Ito, solar, pre. Rushing dito, Tulad yung solar pre, tapan yung solar pre, tapos gagawin mo yung mid pre, peso lang pre, peso nyo. Meron pa mid pre, natapalan to mid, ha. Natapalan to mid, pakil, natapalan pa to mid pre. O, solar na lang po, solar. Solar na po, left side nyo, okay, base. Okay, base po, pabo tayo base. Yeah, rep lang po base. Sabi pag okay na ulit kayo tala. Base. Okay na kayo, men. Di, pre. Tara, red. Check nyo yung mga kaparte nyo, ha. Tara, Loesi po. Okay, ba ni Loesi, pre, Pa-double time. Okay, huwag ka mag-trade. Okay, solar. Ito, bypass, tulak agad pre, bypass, abante agad pre, puro push. Angat pre, kaya baning to, labante, angat po. Pasipay, tulak kayo, sipay pre. Sipay pa po, kanan tayo pre, C5. Sipay po, bilis, sipay po, linis agad, sipay pre, sipay po, ha. Sipay lang po pre, sipay lang po. Tara, panok na tayo pre, panok. Panok muna pre, patoro side muna kayo pre, tore muna kayo mabilis pre. Tore lang mabilis habang inaantay iba. Padoba tayo mga Kuya Chris camper ka upgraded. Kaya tore muna kayo mabilis pre, palabas ako sa amin ng gunner tol, tapos heavy skill na. May nag-QC tapos nag-bypass Sige lang. Dalawang kill. Kaya tore lang kayo mabilis pre. Pagkali. Yes ka ako. Kuya Gerald. Heavy skill na tol, Reserve nyo lang Geno, Dust Cloud, Gasly. Pagka-take pre, C4 agad, wala nang mag-argue dyan, ha. Tulak po C4 pre, Okay, baba po. Pagyan tol, agad, makalig sa akin pre, pagyan na. Padoba time ako, MH yung si Kuya Emer pre, MH yung bang sa likod, okay, bani pre, low hydro pa. Low hydro, kaliwa pa pre, kaliwa nyo pa, likod pa, meron likod pre, dyan side, ha. Kaya nyo pa dyan pre, base na. Wala na, basag na, pre. Base na. So, parte, Kuya Emer, patulak yung MH, kay base po, ha. Pre, nakiscamper yan, ba nung magiging mabagal? Nakiscamper yan. Wala daw, MH. Wala rin MH yung kapartner nyo pre, check nyo pa rin. Okay na, tol. Di, pre. Yellow, babagay, bypass pre, bypass. Bababypass pre, bypass Hindi, boy, ah. Okay, pakalagad yan pre, kundi lang yan pre. Okay, bypass po. Okay, enen tol, enen pa. Ilinis enen pre, enen po.
Ayun, epis yun. Meron pa likod doon isang piraso yung 13, no? Okay na, tol? Meron po, tapanin, pre, enen. Harapan niyo, pre, gay base, Gago na out kayo ng isa-isa, pre, gay base. Rep lang po, base, Okay na, sayang naman, nakakainis. Delete tayo ng isa. Napipagawa na kayo, men, rep lang po, base. Wait lang, Hindi pre. kit nag-push pa dun sa bypass, Jay, ah. Nag-clash pa dun. Papapaka, pre, patiis. Okay na, pre. Ay, may- Meron, tol, base, pa. Okay na, tol? Okay na. Tara, yellow. Bypass, pre, bypass, bagay, tol. Makat pa kanyan, pre, ha. Yung will, ah. Makat pa kanyan, ha. Okay, tulak pa gate, pre, pabuka na, push nyo, pre, pabuka na, tol, pabuka na. Labas agad solar, pre, Likod ba ako? Likod pa, Yarboy. Solar, pugo, gumilikod, base. Tommy. Ang laki nung nasa likod. Bulang pa, base. Sabi pag ako nagkito, rep lang pa, base, ha. Okay na, men. Okay na. Tara, generator. Upper hydro, makinig sa akin na upper hydro to, wala akong makikita patay dyan sa baba, ah. Upper hydro, wala akong makikita patay dyan sa baba, pre. Upray po, pre. Uy po, to si Drokot patay, tsaka yung gentol, pa double time tayo, tol. Trap, Phoenix Space, pre, Phoenix Space, tol, oh. Ito ba to, Phoenix Space pa to. Tulak po, bani to, labante, push agad, patulak po to, pre, Ako may main point likod, boy. Likod, Kalimbakan. bakit may likod, pa double time ako, pre, Drakat, tsaka Square Gen. Ba't yun namamatay sa baba, pre? Di nyo kailangan abangan yung baba, tol. Upper hydro po. Wala daw scamper yung kay Jen, boy. Kaya hindi Meron yan, tol. Ito lang scamper, abot tayo, pre. Upper hydro lang naman. Base ba? Rope lang po, Patiis base. ako. Jen, patiis. Okay Okay na, na, boy. Tara, generator, takbo agad, upper hydro, tol. Upper hydro po, tulak, upper hydro, pre. Upray po. Abot yan, tol. Kahit wala kang scamper, pre. Abande po, upper hydro. Bakal. Kaliwa, pre. Bakal. Ubus mo na, bakal, pre. Pabakal, give us ito. Bangin. Bangin na lang po, gago, may TD pa, gay, base. Base po. Pabubis. Apak lang ulit generator, pre. Apak lang po generator, ah. Apak lang po. Bilis, apak na, pre. Apak na agad. Tara, pasok. Upper hydro agad, tol. Upper hydro. Wala akong makikita sa baba, pre, ha. Upper hydro agad, tol. Upper hydro. Bakal, pre. Pabakal. Tulak sa Legion, ha. Tulak agad sa Legion, pre. Legion. Kaliwa. Bangin na lang. Bangin. Kilabling, pre. Kilawa na ito. Left nyo. Gago, may likod. Kay base. May cartel sa likod, boy. Yung Rebecca, boy. Okay, base po. Ano ba po? Base. Matik na PS dun, Jay, galing bakal, ah. Generator, pre. Apak lang po generator. Apak na agad, pre. Apak agad. Apak po. Apak agad. Kuya Mark. Apak po, ah. Meron play eh. Tara, pasok. Upper hydro, pre. Upper hydro po to, pre. Pabakal side. Tulak pabakal side. Palinis mo na tong EPS, pre. Palinis mo na EPS, pre. Phoenix Space pa. Meron pa Phoenix Space side, pre. Meron pa Phoenix Space side. Kilawan nyo, pre. O, reso agad. Demi. Phoenix Space. Utang may Legion pa. Harap nyo, Phoenix Space, pre. Harap nyo. Tuloy. Gawin nyo, pakil. Okay, base. Ina? Kaya? Palinis agad, mga hitter, pre. Palinis agad, giant gunner. Okay, base pa. Wala tayong hitter. Oo sa'yo. Kaya lang hitter namin, pre, yung, Archer, giant gunner. Sabi pag ako nalat kay tol, ah. Hitter ko na to. Okay namin. Ano na yan? Generator. Upper hydro, pre. Upper hydro lang susunod dyan. Upper hydro. Wala ako pinapabakal, oy. Upper hydro lang, wala ako pinapabakal, pre. Wala pinapabakal, bakal, pre. Bato na, tulak pa to. Palinis agad, tol. Phoenix Space po. Phoenix Space, pre. Tulak Phoenix Space. Tulak po sa Phoenix Space, pre. Abante nyo Phoenix Space. Pasok po. Phoenix Space, pre. Linis. Phoenix Space po. Pasok agad, tol. O, tara, balik na. Balik po. Dito, pre. Pago lang magbato. Pakil po. O, tara, bana tayo bypass. Paluhay, pre. Paluhay po. Gago na. Pre. Balik ka. Upper hydro nga. Tol. Mabilis na nga. Upper hydro lang po. Okay, upper hydro lang po. Okay na, tol. Tara, baba na. Padyan tayo. Galing bypass. Ay, wala. Galing bypass, Jay, likod. Padyan, bilis. Abante na po yan, tol. Tulak na yan, tol. Gilinis na po yan. Push yan. Ganyan po, linis agad. Enen na po. Gibos na po. Hanggang bas, pre. Hanggang bas.
Basta po, bas pa pa solar pre, bas pa solar pre. Kaliwa pa, meron pa likod yung pre sa Legion, meron likod pre, meron likod ah. Meron pa likod pre, NN side, NN, meron likod pre, NN, meron likod tol. Likod nyo, balik, kaya pa pre, base na. Nabasag na boy. Base po. Sarap lang po base, sabi lang ulit kayo pag okay na kami na. Okay na. Di na pre. Okay na tol. Tara, yellow. Pakiusigit pre, Q-sigit, tell nyo na itong may iwan pre. Q-sigit pa pre, pa kala na itong mga may iwan pre. Okay, Q-sigit, sampahin tayo pre, kaliwa ka, panok na, go na panok. Panok na po, tulak na panok pre, tulak na po, tulak na panok pre. Tulak na po panok pre, gisagin nyo, panok po, likod na po. Likod na po, galing Q-sigit, balik, likod pre, balik, likod po, okay, base. Sarap lang po base, sabi lang ulit pag okay na namin Okay, base po. Okay na tol. Okay na pre. Tara, yellow. Q-sigit tayo pre, Q-sigit po, tulak Q-sigit pre. Balik, C5, linis mo na C5 pre. Linis mo na, C5, C5, C6. Linis pa, Q-sigit naman pre. Wala na C5 na lang po, C5, latak pre, tara, pasok sampahin pre. Pasok na po Q-sigit pre, pasok na Q-sigit, pasok ito. Q-sigit nyo sa PLDT, Q-sigit na kuya pick, putang nakat ka lang. Abane po. G2, QC. Tapos palikod pa. O, hustle pa po, meron pa hustle pre. Balik pa hustle pa. Hustle pa po, ginaawat pa pre, awat pa, kaya pawatin pre, naawat pa. Okay, base. Kung saan kayo pinakapasok pre, push kayo pre, will po. Base po, pabo tayo, base, sarap lang po, base. Wait lang boy, papatay lang ng TS boy. Okay, base po, sabi lang ulit pag okay na kayo, okay na tol. Papapa ko, TS ako dyan. Okay na pre, goods na pre. Try yellow. Q-sigit pre, agad tol, may katabi ko pre yung Kent. Bante na panok pre, panok na po siya, panok pabukang wave. Pajiwan. Jiwan po, balik dito pre, G2, tapalikod pre, G2, tapalikod pre. Tapalikod pre, likod, tapalikod, G2, asan kayo, oy, G2, likod po, ginagawa niyo sa G1, oy. G2 tayo, kuya Jello, ginagawa niyo sa G1, okay, base tayo. Dira sa mapit. Sino nakailas sa inyo doon, na naman tao doon Okay, base. Okay, base po, papo base pre. Okay na kayo, men? Double time ako pre, double time. Okay na. Okay, thank you. Pero patutukan ng setter at di para. Okay. Pero yellow. TS ako dito kayo dyan Yellow, tara, panok. Tulak agad pre, tulak agad. Huwag na kayo magil masyado dyan, tulak po pre. Okay, panok. Wala tol? Wala. Tara, pasipor tayo pre, pasipor. Sipor po. Okay, babayanin. Enen po. Tara, solar tayo, solar. Okay, solar lang po, tol. Solar lang po. Pa-double time ako pre, pa-double time. Kuya Chris, upgraded scamper kayo, Kuya Chris. Tara, solar po. So, LSC na. Second DB po. Second DB lang pre Tara, tayo, thermal pre, baba pre, baba pa thermal pre, gay po siya pre. Hanggang lawa pre, thermal pre, hanggang lawa, gay, baba. Babagit pre, baba na po, linis agad tol, baba. Ubos na, lawa na lang, linis lawa pre, Lawa pa, likod pa, galing tuloy pre, likod na po. Likod naman po, balik po, pinanggalikan, likod nyo. Balik po, kaya nyo pa dyan pre, sa Torres side, base na. Kasag na, nag-total pa-unleash dito sa Lawa. Okay, base po. Abo base. Sarap lang po base. Sabi lang ulit pag okay na ito Base po. Okay na kayo, men? Hindi pre. Tara, red. Baba tayo taxi grass pre. Dito sa kaliwa pre. Baba taxi grass. Walang dadaan ng thermal pre. Walang babaan ng thermal pre. Taxi grass po. Tara, tulak lawa pre. Lawa. Bande lawa pre. Lawa, tulak lawa pre. Linis lawa pre.
Bilis pa, lawa po siya, pre. Sagid, lawa, pre. Lawa grass, tulak, lawa grass, tol. Lawa grass, pabanin nyo, lawa grass, pre. Lawa grass, sige, abante, push. Tidilan po, kaliwa pa, left side pa. Left side na lang po, left side nyo. Okay, base. Ang ina, may portal sa lawa, boy. Okay, base po, Yung base. labasan sa lawa, oh. Dumating pa yung PS doon, cartels nag-unli. Yeah, harap lang po, base. Saya pag ako ng ketol, ah. Yun na, pre. Sa minute, pre, dalawang cash pan. So lang. Tara, red, baba, taxi grass, tol. Taxi grass agad, tol. Babagit sa kaliwa, pre. Babagit po, taxi grass lang, ah. Pakil nga yan, pre, oh. Tara ka tayo palawa, pre. Paterma, tulak paterma, pre. O, balik nga, taxi grass, pre. Balik taxi grass. Sigod yung, pre. Balik kayo, taxi grass. Balik mo, taxi grass, pre. Pakil mo na, legion. Kaya pakil po, legion, pre. Legion. Pakil mo na, legion. Kaya busan. Tapalikod, pre. Balik, likod. Likod nyo, pre. O, taxi grass mo. Taxi pa mismo. Taxi mismo, pakil pa na, squad. Rabap tayo. Taxi mismo, tol. Pasok kayo, taxi mismo. Uy, pasok kayo, taxi mismo, pre. Taxi mismo. Taxi po mismo. Pasok po. Eh, kahit di ka party tol, reso agad. Taxi, uy, pumunga na yung taxi. Ba't lumalabas pa kasi? Bumalik na kayo, pre. Taxi mismo, bilis. Taxi po. Wala nga kayo mga Tisa ko kayo, mga- ano, kaya dyan, Batis. Taxi po. Harap agad taxi, pre. Bilis. Mag-last wave tayo, pre. Okay na, tol? Tara, tol tayo, pre. Sundot tayo. Wala nga angat, pre. Sundot lang po sa road, pre. Wala nga angat, tol. Wala nga, sundot lang sa road, pre. Kill lang po. Galing lang, pre. Kill lang po sa lawa side. Kill lang po, pre. Kill lang po, pre. Yung mga laman, pakil. Okay, sundot lang ubos sa inyo, pre. Grass, lawa grass, pre. Ubos to, gago. Tara, push nyo. Tawid. Nice, you, tol. Ang ina mo, 191 pa ako.